tsis paub kuv thiaj paub xwb. Laj tij, laj tsib los zaum ntawm no hais kwv txhiaj. Thiaj paub xwb. Laj tsib los zaum no, los zaum ntawm no los ua txuj los na hais kwv txhiaj. Kuv thiaj paub xwb. Lub qhov ncauj mas hais tau npaum li ntawd tab sis los ntawd ces ib sim kuv mam. Tus hlub koj pais kaw hlauv vam ib zaj rau kuv na. Koj mus kaw hlauv vam ib zaj xa rau kuv. Tim ntxhais los tu ntxim peb nco ua nkaus ua nraug zoo npaum koj. Koj tus ntxhais sua yuav kom kuv kaw thaij koj ib zaj, koj los txog koj tsis nyob lawm no koj hais tsis nyob kuv los, kuv los hais kuv mam los. Es mus nrog ntxawm hais ib tus rau kuv na. Tau muab tso ua nraug nyob ntuj sib txeeb lawm txoj kev deb luam no los ntshe leej li tub yuav tsis tau me Hmoob niam leej. Ntxhais li koj lub me cev nkaus xwb, yeej tuaj no mus rov qab pem tab mas ntshe nws thiaj pom mas niag peb twb ua tau, peb pom peb twb ua tau. Tus hlub peb ua hauj lwm, peb ua txuj lom. Niam yau, tus ntsuab koob no mas tus hlub. Tiam neej no yuav me Hmoob niam leej. Tus tij no lub suab zoo kawg. Tus peb hlub ua nkaus ua nraug hais zoo ua nws hais suab zoo kawg os. Koj puas nyiam, koj puas txhis. Es kev nraug tuaj hais txhua los ntshe txiv tub tsis tau niam leej ntxhais li ntawd koj lub cev coj mus puag tod. Tso li so mus pw tso cev yag kuv qee los ua ib khub muab cev nkaus xwb li ntawd koj plhws txhis plhws txhua los rau kuv lub cev yuav muab niam ntxhais li ntawd koj nco nco tsis no. Kuv hais tias twb npaj yuav mus lawm los tsis tau. Tso koj cov plaub kuv xav koj ntsis ua hais. Niam ntxhais ua nkaus ua nraug hais zoo npaum koj thiab kuv tsis niam tau kom niag ncaus lav hais dam. Muab zuag los ntsis kuv qhia koj. Siab mus tuaj yuav tsis tau lawm los tsis mos ib hnub txiv tub txiv tub yeej qhia tso nruas rov qab lawm dhau cia kom ho ywg los tus me tub hluas nraug yog hlub hlub kom nce tsis luag twg yog mus tau leej tub leej koog tsis hlub kom yuav li kuv lub me cev lam tub cev nraug laus no nco nco tsis ntxoov los rau nruab pob yuav laus li nkoos nrig cwm qab tog los ntshe kom tseem muab leej tub los me lus leej xeeb los leej nco tsis ntsuj zoo tuaj tau nruab pob yuav mus muab txaj lub chaw pob ntsis peb tag hmo tuaj tsis tau zog mog. Peb ua tau ntawd cia. Ua nkauj ua nraug nyob, peb cov niam txiv mas peb sib hlub mas peb ua li ntawd ho. No tsis niam tau me Hmoob niam ntxhais kom li rov yuav kom tsis me xeeb nkaus nraud los ces yog lub tsis luag twg yog tau tus tsis hlub kom ces ntshe kom yuav muab leej nco tus ntsoov mus los rau nruab plawv laug li zoo los nqi cwm tag pem sib qab tawv twb mus kev tuaj twb rawv rawv los kom tseem yuav los muab leej tub nrog laug los txog ib nrab los mus nco tus ntsoov rau nruab plawv ces kom tus me txiv oob txiv ntsis tuaj mus los li tawv ces tu siab npaum li no. Kuv hais rau nej, nej mus yuav nej tus txiv mas nej tsis muaj niam pog txiv yawg, nej tsis muaj cov kwv tij coob coob ces nej ua laib. Ho peb cov no mas peb muaj niam pog txiv yawg, muaj peb cov niam tsis muaj, peb kwv tij coob coob tshuav twg ho muaj niam pog txiv yawg coob coob hauv tawm lawm. Koj yuav mus txog los nws kuj sib thiab ntawm thiab nws kuj muaj qhov txaj muag thiab, tab sis kuj eej rau tus tib neeg. Yog ua tse los nej na, niam na. Peb ces ua hais peb ces nyob nyob lawv tuaj tas. Ces yog li no, yog yus tu lawm ces yus na. Qhov ntawd nws tsis yog nyob lab nrad ntawm yus.